Bubagrani ti Pramotha Bodolni Rung Srungai Bedek TISF Kuai Unit Committee ni je mansak Chubachu Yapanani Bagai Nokri Paika TISF Kuai Unit Khoroksa Rohit Deborma Mungoi Khata Kolom Payima Yangai Jai Klayei Purimaya Engai Jingjal Engai Tongmani Kok Mamano TISF Kuai Unit Rock Amtikheno Bono Subanani bagai sekangai paikya TISF Kuai Unit Rock Warentong High School pori tongnai Rohit Deborma Bupha kerei sungsaro yakar thangjak buma khoroksa randijuk bai tongoi kostoni bisingti khlai rung srungai phai tongo takuk Rohit amti kheno jingjal achai boi khata paimayang lai kahamke jai khlai purimayani kok mamane tini TISF Kuai Unit ni bukakte bono chubanani bagai sekangai paikya TISF Kuai Unit Rock tei sekangni salo bono tebo bahaikai chubai mano omorokno tuyoi TISF ni State Coordinator Sasla Deborma bai salaiei bono hayakaba bini nukhungno tebo bahaikai chubai mano omorokno tuyoi kok chap laijangnai tei sekangni salo chubanai hinei hambai tini singo jagao Warrington Bari Sambudas Parawo Sentiniero Paisok Wakia Bilaino bed condition family Bilaino Karim Susu Sini class 7 point on sini Rohit Debormani Bini Warrington Chittoranjan Deborma Strictly High School Poritongo So Sentiniero Kono Sentiniero Bormajante Warrington School sing ini bisi kayaknya final sentinior kanaka terus ngapa nih bagainya sentini jesik mai kana sentini je sing bakau tongkona hai pun sini yaksu ya tongkona sini je mantik ke sentinior khate kolom sing mudelaka te sing wansuk nai bini bagai sing agami bosoro sing bono hostel of the sing bono ব্যবস্থা খাইমানো sing ngapa sini upor mohol bai sing nainai sing kok salainai to abono sing tini fainai oro sini bini ama bai malakya poto oro koya tabo keriko to abono sing sini state ni coordinator sini borong nang sini sadara sar bai sing kok salainai bono bahake bono sing jehetu bini je family je nukung sugyang tomani sing bini bahake bini sing gana obasai nei bono bahake subai man sing buman suknai sing baskani bosoro sing bono bahake hostel awala sing dawi bono pori boi sing bono lairi mano hambai